Is Máire Treasa agus is aibdí dónach me le fighting words chumara. Is bra lamsa scéalta. Agus órán, agus dáanta. Éon cheannáil scríbhneoireacht Cruthaitheacht an áríide. An dainnig scríbhneoireacht leatsa? Ó, iontach. Mar tá Dúshlán Scríbhneoireachta amsa chuite inne. Bhfuil tú ré? Go maith, do Dúshlán. Tá tú ranglia ag an nuachtarán toras a thógáil chomh fada leis a pláinéad Mars. Ach, tá tú spáslang bailí mú. Agus an nona taisteal chomh fada leis a pláinéad Mars, aimsíonn tú pláinéad iomlán nua. Scríobh scéal faoin pláinéad nua seo. Cén ceannail áta a hain? An bhfuil daoine ar a pláinéad sin cosa leatsa? An bhfuil ainm ar a pláinéad seo? Déan chur síos ar na méide eicin tú. An bhfuil tú nerví seo? Bhfuil tú ar bís? Bhfuil fatí suirt? Déan chur síos ar a chuon náiríonn tú. Agus meas tú, cad a tharlas sa scéal seo? An bhfuil charactéir eile sa scéal? An meid tú ná do bhealach a dhéanamh abhaile ar ríist? Sin anis, do Dúshlán Scríbhneoireachta go láine. Is féidir le de scéal a bheith chomh gearr nó chomh fada agus is mian leat. Tá saoirse sin ad. Agus is féidir leat pictiúir a tharraingt más mian leat le gháil leis a scéal. Agus nuair tá scéal ar fad scríofa ad, bhfuil bhreálamsa a léamh. Agus beidh de scéal fáiltí a freisin ar thaobh fighting words. Gníomhaidí leat.